Işığın tanrısı Baldur'un ölümüyle üzerine karanlıklar çöken Asgard kendi sonuna doğru ilerlemekteydi. Evet, bir önceki videoda tanrıların yükselişini anlatmıştım. Yani İskandinav mitolojisindeki yaratılışın, gücün ve ebediyetin doğuşunu. Ama her yükselişin bir düşüşü vardır. Şimdi ise o ihtişamlı çağın nasıl son bulduğunu, Ragnarök'le birlikte tanrıların nasıl birer birer sonlarına yürüdüklerini anlatacağım. Bu tanrıların devrinin son hikayesi ve o devrin başrollerinde yine kaderlerine boyun eğmiş olan tanrılar var. İzlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Tanrıların arasında bir figür vardı ki onun adı trajediyle anılmıştı. Hödur. Odin ile Frigg'in oğlu, ışığın tanrısı Baldur'un ikiz kardeşiydi. Ama Baldur ışığın simgesi ise Hödur karanlığın simgesiydi. Çünkü o kör doğmuştu. Hödur güçlü değildi, bilge de değildi. Çoğu zaman sessizce kenarda kalmıştı. Ama kader onun adını ölümsüz kıldı. Loki, tanrıların en sevilenini öldürmek için kurnaz bir plan kurmuştu. Ökse otu dalını kesmiş, Hödur'un eline vermişti. Sonra da fırlat diye yönlendirmişti. Hödur gerçeği bilmeden dalı attı ve işte o anda Baldur yere yığıldı. Işık söndü. Aslında Hödur bir katil değildi ama kardeşinin katili olarak tarihe geçti. Körlüğü onun trajedisini daha da ağırlaştırdı. Gözleri görmeyen bir el ışığın tanrısını hayattan kopartmıştı. Sonrasında tanrılar Baldur'un intikamını almak için kardeşine yöneldi. Hödur hem kandırılmış hem de suçlanmış bir figür olarak öldürüldü. Onun hikayesi İskandinav mitolojisinin en acı derslerinden biriydi. Bazen en büyük felaket en masum görünenin ellerinden gelirdi. Ve bu trajedi Baldur'un intikamını alacak bir başka oğlun doğumuna kapı açacaktı. Baldur'un ölümü tanrıların arasında büyük bir yas bırakmıştı. Ama bu yasın içinde intikam da vardı. İşte o yüzden dev kızı Randr, Odin'den yeni bir oğul doğurdu. Vali. Vali'nin kaderi en başından belliydi. O yalnızca intikam için yaratılmıştı. Doğar doğmaz bir günde büyüyüp yetişkin oldu. Henüz daha çocuk denecek yaştayken eline silah aldı. Onun görevi kardeşi Baldur'un kanını temizlemekti. Ve bunu yaparken masumiyete bakmadı. Loki'nin oyununa alet edilen kör kardeş Hödur'u öldürdü. Böylece Baldur'un intikamını aldı. Ama tanrılar arasında yeni bir yara açtı. Vali'nin hikayesi acı bir çelişkiydi. Kardeşinin ölümünü telafi etti ama başka bir kardeşinin ölümüne sebep oldu. O sadece intikam için yaratılmış bir tanrıydı. Ne aşkı, ne bilgeliği, ne de başka bir kaderi vardı. Onun tek anlamı, tek amacı intikamdı. Ama Vali'nin hikayesi orada bitmedi. Çünkü Ragnarok geldiğinde o hayatta kalan az sayıdaki tanrı arasında yer aldı. Yani bir intikamcının elleriyle kurulan kanlı düzen sonunda yeni dünyanın temeline de taşındı. Loki'nin kaosundan sonra sahneye bambaşka bir güç çıkıyordu. Freya. Ama onun gücü sadece aşk değildi. O aynı anda hem aşkın hem büyünün hem de ölümün tanrıçasıydı. Freya Vanir soyundandı. Babası deniz tanrısı Njord, kardeşi ise bereketin ve barışın tanrısı Frey'di. Freya güzelliğiyle tanınırdı ama onu asıl özel yapan Seidr denen büyü sanatını bilmesiydi. Geleceği görebilir, kaderi değiştirebilir, insanların hayatına dokunabilirdi. Hatta bu büyüyü Odin'e bile öğretti. Ama Freya'nın hikayesi sadece güçten ibaret değildi. Kalbinde deri bir yara vardı. Kayıp kocası Odur. Odur uzaklara gitmişti ve bir daha dönmemişti. Freya onun ardından o kadar çok ağladı ki gözyaşları altına dönüştü. Savaş alanında da Freya'nın gücü hissedilirdi. Çünkü ölen savaşçıların yarısı Odin'in salonu Valhalla'ya giderdi, diğer yarısı ise Freya'nın Folkvanger'ına alınırdı. Folkvanger, Valhalla'nın gürültüsünden uzaktı. Orada huzurlu bir sessizlik vardı. Ama Vikingler hep Valhalla'yı hayal eder, Freya'nın huzurunu daha ısıtırlardı. Yani ölümün kaderi sadece Odin'in değil, Freya'nın da ellerindeydi. Ama Freya'nın da zaafları vardı. Çok duygusaldı. Aşk ve kayıpları onu kırılgan kılıyordu. Güzelliği yüzünden çoğu kez arzu nesnesi haline geldi. Hatta kimi efsanelerde bir mücevher için pazarlık yaptığı bile anlatılmıştı. Yani Freya ne kadar güçlü olursa olsun insanlara çok benzeyen zayıf yanları da vardı. O, aşkın sıcaklığı ile ölümün soğukluğu arasında duran bir tanrıçaydı. Ve bu ikili güç onu İskandinav mitolojisinin en gizemli figürlerinden biri haline getirdi. İskandinav mitolojisinde barışı, bereketi ve bolluğu temsil eden bir tanrı vardı. Frey. O Vanir soyundandı, babası deniz tanrısı Njord, kardeşi ise aşkın ve büyünün tanrıçası Freya'ydı. Asir-Vanir savaşı sona erdiğinde Asgard'a geçmiş, iki soyun birleşmesinin sembolü olmuştu. Frey'in gücü savaşta değil yaşamı yeşertmekteydi.
Onun sayesinde tarlalar ürün verir, ağaçlar çiçek açar, insanlar huzur içinde yaşardı. Barış ve bereket ve aşk onun adını çağrıştırırdı. Ama Frey'in de zayıflıkları vardı. O barışın ve aşkın büyüsüne o kadar kapılmıştı ki en değerli silahını kaybetmişti. Kendi kılıcını dev kızı Gerdir'e duyduğu aşk uğruna Sekirnir'e vererek elinden çıkarttı. Bu yüzden Ragnarok geldiğinde ateş devi Surtur'un karşısına silahsız çıktı ve savaşamadığı için ölüme yürüdü. Freya'nın hikayesi tam bir çelişkiydi. O bereketin ve barışın tanrısıydı ama tam da bu yüzden savaşın zamanı geldiğinde elinde hiçbir şey kalmamıştı. Denizlerin dalgalarını, rüzgarların yönünü, fırtınaların şiddetini kontrol eden bir tanrı vardı. O Vanir soyunun en güçlülerindendi ve Asir-Vanir savaşı sonrasında Asgard'a geçen tanrılardan biriydi. Aynı zamanda aşkın ve büyünün tanrıçası Freya ile bereketin tanrısı Frey'in babasıydı. Njord'un gücü sadece denizleri yatıştırmak değildi. O balıkçılığın ve ticaretin de tanrısıydı. Vikingler sefere çıkmadan önce onun adına adaklar adar, denizde bereket ve güven umarlardı. Ama Njord'un zayıflığı kendi evinde gizliydi. Çünkü o denizi seviyordu, karısı ise dağları. Njord buzlu dağların kızı Skadi ile evlenmişti. Bazen Skadi'nin dağlarında, bazen Njord'un kıyılarında birlikte yaşamayı denemişler ama hiçbir zaman mutlu olamamışlardı. Njord'un trajedisi buydu. Denizleri yatıştıran, fırtınaları susturan bir tanrı bile kendi yuvasındaki fırtınayı dindiremiyordu. Bazı efsanelere göre o Asgard'ın yıkımından önce kendi yurdu Vanaheim'a dönmüş, Ragnarök'ten sağ kurtulmuştu. Yani Njord'un hikayesi bir sonla değil, geri dönüşle noktalanmıştı. Odin ve Freya tarafından onurlandırılmayan ölüler bambaşka bir yere giderdi. Orası ne Valhalla ne de Folkvanger'dı. Orası yeraltının karanlık diyarı Helheim'di. Başında Loki ile Angerboda'nın kızı Hel vardı. Hel aslında istenmeyen bir çocuktu. Odin onun hem tehlikeli hem de uğursuz olduğuna inanarak onu yeraltına sürmüştü. Yani Hel tanrıların arasında hiç kabul görmedi. Daha doğar doğmaz dışlanmıştı. Görünüşü bile bu dışlanmışlığı yansıtıyordu. Yüzünün bir yarısı canlı ve güzel bir kadın gibi, diğer yarısı ise çürümüş bir ceset gibiydi. O yaşamla ölümü aynı bedende taşıyan, yarım kalmış bir varlıktı. Hel'in krallığına düşenler savaşta kahramanca ölmeyenlerdi. Yaşlılıktan, hastalıktan ölenler yani sıradan ölümlerdi. Bunların hepsi Helheim'a giderdi. Ve Hel onları soğuk, sessiz bir gölgeler ülkesinde karşılamak zorundaydı. Ama aslında o da yalnızdı. Tanrılar onu küçümsüyor, ölüler de ondan korkuyordu. Helheim savaşçıların arzuladığı bir son değil, herkesin kaçmaya çalıştığı kaçınılmaz bir sondu. O hem güçlü bir kraliçe hem de kendi kaderine mahkum edilmiş bir sürgündü. Ve Ragnarok geldiğinde Helheim'in kapıları açılacak, ölülerin diyarı sessizliğini bozacak, dünyanın dengesi bir kez daha sarsılacaktı. İskandinav tanrılarının dünyasında kılıç sallayan, entrika kuran çoktu. Ama biri vardı ki onun silahı kılıç değil sözdü. Bragi. Çoğu anlatıda Odin'in oğlu sayılırdı. Şiirinde hikayenin tanrısıydı. Uzun sakalıyla tanrıların sofralarında oturur, arp çalar, destanlar anlatırdı. Onun sözleri tanrıların zaferlerini ölümsüzleştirirdi. Ama Bragi'nin sözleri tek başına yetmezdi. Çünkü kelimeler yaşlanmayı durduramazdı. İşte burada sahneye eşi çıkardı. Idun. Idun gençlik elmalarının koruyucusuydu. Tanrılar yaşlanmaya başladığında onun elmalarını yiyerek tekrar gençleşirdi. Bir gün Loki kurnazlığıyla Idun'u devlerin eline verdi. Tanrılar birer birer yaşlanmaya başladı. Güçleri tükeniyordu. Ama sonunda Idun geri getirildi ve elmalar yeniden dağıtıldı. Bragi ve Idun'un hikayesi bize şunu hatırlatmıştı. Biri sözlerle, diğeri elmalarla, ikisi de tanrıların ölümsüzlüğünü ayakta tutmuştu. Ama Ragnarok geldiğinde sözler de sustu, elmalar da tükendi. Çünkü kaderin karşısında ne şiir ne de gençlik dayanabildi. İskandinav mitolojisinde adaletin sembolü olan bir tanrı vardı, Tyr. O savaşın da tanrısıydı ama onun savaşçılığı, Odin'in bilgeliği ya da Thor'un gücüyle değil, adalete olan inancıyla tanımlanmıştı. Tyr için savaş düzeni korumanın bir yoluydu. Onun en ünlü hikayesi korkunç kurt Fenrir ile ilgiliydi. Fenrir öyle büyümüştü ki tanrılar bile onun gücünden korkmuştu. Bu yüzden onu zincirlemek istediler. Ama Fenrir kandırılmaktan şüphelenmişti ve bir şart koşmuştu. Bir tanrı elini onun ağzına koyacaktı. Hiç kimse bu fedakarlığı yapmak istemedi. Ama Tyr öne çıktı. Kendi elini Fenrir'in ağzına koydu. Tanrılar kurtu zincirlediklerinde Fenrir öfkeyle ağzını kapadı ve Tyr'ün elini kopardı.
Bu kayıp Tyr'ü zayıflatmadı. Tam tersine onu adaletin ve fedakarlığın sembolü haline getirdi. Çünkü düzen korunmuş ama bedeli de bir acıyla ödenmişti. Ragnarok geldiğinde Tyr, yeraltının kanlı köpeği Garm'la çarpışacak, ikisi de birbirini öldürecekti. Asgard'ın güvenliği bir köprünün ucunda duruyordu. İnsanların dünyası Midgard'ı, tanrıların diyarı Asgard'a bağlayan gökkuşağı köprüsü Bifrost bir bekçi tarafından korunuyordu. Heimdall. Efsaneye göre o 9 deniz devi kadından doğmuştu. Bu gizemli doğum onun eşsiz gücünün kaynağıydı. Gözleri o kadar keskin, kulakları o kadar hassastı ki çimlerin büyüdüğünü görebiliyor, koyunların yünlerinin uzamasını duyabiliyordu. Asgard'a yaklaşan en küçük tehdidi bile fark edebiliyordu. Bu yüzden Beyaz Tanrı ve Altın Dişli Tanrı diye anılmıştı. Heimdall'ın sembolü altın boynuz Gjallarhorn'du. Ragnarok başladığında o boynuzu çalacak, tanrıların son savaşını haber verecekti. Ama ne kadar uyanık olsa da kaderi değiştiremezdi. Loki ile Heimdall'ın ezeli düşmanlığı vardı. Biri düzenin, diğeri kaosun simgesiydi. Ve bu çatışma Ragnarok'ta doğruğa çıktı. Heimdall ve Loki karşı karşıya geldi. İkisi de birbirini öldürdü. Tanrıların arasında çok konuşmayan, gölgede kalmış bir figür vardı. Vidar. Odin'in oğluydu ama kardeşleri Thor ya da Baldur kadar öne çıkmamıştı. Onu diğerlerinden ayıran şey sessizliğiydi. Ama işte tam da bu sessizlik onun kaderini büyütmüştü. Çünkü Vidar intikamın tanrısıydı. Ragnarök geldiğinde Odin dev kurt Fenrir tarafından yutulacaktı. Ama Vidar susmayacak, o anda harekete geçecekti. Ayağında özel bir ayakkabı vardı. Bütün insanlığın atıklarından yapılan büyülü bir bot. Bu bot öyle sağlamdı ki Fenrir'in ağzını parçalayacak kadar güçlüydü. Vidar dev kurdun üzerine bastı, bir eliyle çenesini tuttu, diğeriyle ağzını yırttı ve Fenrir'i paramparça ederek babasının intikamını aldı. Vidar'ın hikayesi sessizdi ama görkemliydi. Çünkü o çok az şey söylemiş ama en büyük eylemi gerçekleştirmişti. Ragnarök'ten sonra hayatta kalan az sayıdaki tanrıdan biri yine Vidar olmuştu. İskandinav mitolojisinin en çarpıcı anı Ragnarok'tu. Kelime anlamıyla tanrıların kaderi demekti ve bu kader kimse tarafından değiştirilemezdi. Önce alametler belirdi. Kışlar üst üste geldi, yaz bir daha dönmedi. Akrabalar birbirine düştü, kardeş kardeşi öldürdü. Dünya nefretle doldu ve sonunda zincirler koptu. Dev kurt Fenrir serbest kaldı. Dünya yılanı Jörmungandr denizlerden yükseldi. Yeraltı kraliçesi Hel, ölüler ordusunu karanlıktan çıkarttı. Ve devler ateş devi Surtur'un kılıcıyla gökyüzünü tutuşturmak için yürüyüşe geçti. Asgard'da tanrılar savaşa hazırlandı. Odin kaderini biliyordu ama yine de Fenrir'in karşısına çıktı. Bilgeliğin ve büyünün tanrısı dev kurt tarafından yutuldu. Odin'in bilgeliği bile kader zincirini kıramadı. Thor dünya yılanı Jörmungandr'ı öldürdü ama birkaç adım atabildi, sonra yılanın zehrinden yere yığıldı. En güçlü tanrı bile ölümün zehrinden kaçamadı. Thor yere düştüğünde çekici Mjölnir sessizce toprağa saplandı. Gökyüzünde şimşekler sönmüştü ama o anda dumanların arasından iki genç figür çıktı. Thor'un oğulları Magni ve Modi. Biri gücü, diğeri öfkeyi simgeliyordu. Babalarının cesedinin başında eğildiler, elleriyle çekici yerden kaldırdılar. Mjölnir yeniden göğe doğru parladı. Ama bu kez bir yıldırım değil, mirasın ışığıydı. Magni ve Modi savaşa katıldılar ama kader artık çoktan yazılmıştı. Hiçbir güç dünyanın yanışını durduramazdı. Tyr, yeraltının kanlı köpeği Garm'la çarpıştı. Heimdall ve Loki son kez karşı karşıya geldi, birbirlerini öldürdüler. Tanrılar en yakın düşmanlarıyla birlikte yok oldu. Sonunda Surtur kılıcını savurdu, dünya ateşle kaplandı. Denizler taştı, gökyüzü yıkıldı. Tanrıların çağı sona erdi. Ama Ragnarok sadece bir bitiş değildi. Dünya yanıp küle dönerken geriye neredeyse hiçbir şey kalmamıştı. Ama tüm yıkımın ortasında iki insan hayatta kaldı. Lift ve Lifthrasir. Onlar Yggdrasil'in yani dünya ağacının kökleri arasında gizlenmişti. Karanlık boyunca saklandılar, ağaç onları korudu. Ne Surtur'un ateşi ne Fenrir'in gölgesi onlara ulaşamadı. Ragnarok bittiğinde gökyüzü yeniden açıldı. Topraklar yeşerdi, nehirler yeniden aktı. Lif ile Lifthrasir ağaçtan çıkıp yeni bir hayat kurmaya başladılar. Lif yaşam anlamına geliyordu. Lifthrasir ise yaşamı seven demekti. İsimleri bile dünyanın yeniden doğuşunun simgesiydi. Onların soyundan insanlık yeniden çoğaldı. Hayatta kalan ya da ölümden dönen tanrılar da vardı. Işığın tanrısı Baldur ve kör kardeşi Hödur Helheim'dan geri döndüler.
Odin'in oğulları Vidar ve Vali babalarının intikamını aldıktan sonra hayatta kaldılar. Torun oğulları Magna ve Modi babalarının çekici Mjolnir'i artık yeni dünyanın ışığı olarak taşıdılar. Bazı anlatılara göre deniz tanrısı Njord yurdu Vanaheim'a dönüp Ragnarök'ten sağ çıkmıştı. Böylece küllerin arasından hem insanlar hem de tanrılar bir araya geldi. Yeni dünyanın göğünde eski tanrıların çocuklarıyla insanlık birlikte yürümeye başladı. Ragnarok tanrıların sonu değil, bir yeniden doğuştu. Çünkü ölüm kaçınılmazdı ama yaşam her zaman geri dönmenin bir yolunu buluyordu. Sence hangisi daha değerliydi? Sonuna kadar savaşmak mı yoksa yeniden başlamak mı? Yorumlarda buluşalım. Ve sen tarihin karanlık sırlarını bizimle keşfetmeye devam etmek için kanala abone olmayı sakın unutma.